gabe ula ulami. Tes. Ada beatnya nggak? Nggak ada beat di sini ya? Yaudah. Sonang nih itu aja ya. Sonang nih diki dudupang Yesus tu hati. Marolopo lopton diki anang ditobus Yesusi hamu sude begemai sailas rohaku mandohi sonang ni tiki dung jupang Yesus tu haki tondi nama ngajaria tarban marlas ni roha sonang ni tiki dung jupang Yesus tu haki intronya Yesus tu haki gitu ya.
Shalom. Selamat hari Minggu Madita Sudi tapahuhoma rohata asa tapaka perminggu tahun martang yang mahita di bagasan rohata be satokin. Amin. Marinde mahita sian buku ende 10 ayat 1 ayat 3. Ho puji hu pasangap ho amang pardenggan basa ai jadian mudo sude akan amasa ditopa dosa sude daging kuro diton dipe pinuji magoarmu saluhut natina pami nang sonang dirohamu arian dohot borgin pe disarihon rohamu nanguhum digom-goman mi natigor nasitong doi pinuji magoarmu dang tung tartading bangsoi nang penelit mujolo sai hodo haporusani sude naro naolo ditogu hodo sasude asa Tuhan ngoluan be pinuji magoarmu. Mari hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di parbadian atu mopa langit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem dalam arolop-olop mida ibana sudehamu ale aka halongan roha di ibana marlas ni roha situtu marahap rap dohot ibana sudehamu ale aka namasak roha mida ibana na sailaun las do rohaku dia akan namandok tu au beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu padomon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi jala hudok hami maleate tuho alani saluhut na binahenmi patupahon hangulon nami sedongan ni mahami marhite-hite asini roham asau pikiri hami toktong na tinaonmu dohot hama matem asau arsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong jala asa maroha haholongan hami huhut mandok mauleate tuho asa olo hami mangikut ho ro di hamatean ale Tuhan Yesus
di homatama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, naung tinombusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion ro di saleleng-lenengna. Amen. Ta sambut ma marende, sian buku ende, 763 ayat 1 dot ayat 2. Molo Yesus dongan milas roham, Yesus si pangurupim las roham, hot hapor seaon mi dohot pos ni rohami, mardongaton Yesus si las roham, las roham, las roham, mardongaton Yesus si las roham, marsinodang madiho bitang pakirimoni, mardongaton Yesus si las roham. Molo Yesus dongan mi las roham, jaga onaton dimi las roham, tiruonmu matok tong damenang holong nai, saleleng di ngolumi las roham, las roham, las roham, mardongaton Yesus si las roham, marsinodang madiho bitang pakirimoni, mardongaton Yesus si las roham. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di surat ni Paulus tu halak Filipi ayat 2 Filipi 2 ayat 10 1 14. Ay diula debata do di bagasan hamu giot ni roha nang ulaot saut. Mangilut hon lomo ni rohana. Dinasa pambainan muna ngunang mahamu marungut-ungut, ngunang maroha ganggu. Ido saatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugoi mahami ngalaon na hombar tu patik mi. Amen. Marinde mahita sian buku ende 684 ayat 1 dot ayat 2. Leya si tutu doa alani dosaki, lo jajala sorata pojot pikiraki, debata parholongi umbege angguki, alani holong nai malua, holong nai, holong nai, alani holong nai malua, holong nai, holong nai, alani holong nai malua. Nasoha
tu sasondo holong ni Tuhaki parhato potok kudo dengan basanai sai marado tok kudo pinati konai alani holong nai malua holong nai holong nai alani holong nai malua holong nai alani holong nai Hamu akadongan na hilalongan ni Tuhan Yesus Kristus tapa unduk marohata lau manopoti dosata. Ali Tuhan debata namba dia jalana bonar para si roha jala partulup ni roha jalana basar doho saya marpangulahi maroham midahami dibaheni saya sama sude dosa nami ndang ngadong nahu pasanga pa ngasahon hami dukon ni asi ni roham hati goran na pinatupani anakmu dona hu pasangap hon hami tujolong dibaheni pasonang jala apuli mahami aka hinohop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Alani panglosiota do umbain na tartulang Kristus. Jala binain ni hajahatot ta do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangat ta jala binain ni bugang na malum ita hilala hasangapon ma di debatan na dikicang. Amen. Marende mahita sian buku ende 487 ayat 1 dohot ayat 2. Asini roham hupuji Allaho manobusa dipaias horohaku gabe sorangan mua ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolunami gabe ulami Sairamoti marohaku asaboy gohan mua Sai mabarma pasu-pasu Tumbarhi tesiana ingananmu roha
nami tondi mi manggohi pake dohot ngolu nami gabe ulami. Tabege mah hata di debata turpuk ni hari mingguan na di election pesalmen 5 ayat 8 satu ayat 10 tolu. Pesalmen 5 ayat 8 1 10 tolu. Manggati soring mahita manjaha. Alai yang go aus yang godang ni asini roham sai bongota kudo bagasmu. Marsomba dopak bagas ni habadion mi maka biari ho. Edang pos roha di hata nasidai, saya hamaguan do tahini roha nasida di bagasan. Godung na talak do tolon nasida, di palandit-landit do ya dilana. Tori nama sida ali debata. Sambalhon mah. Ambalokon mana sida. Saya marlasni roha masude akan marhaposan tuho. Saya marendei mana sida ro di saleleng-leleng na alani onding muna nasida. Saya marolop-olop ma mida ho akana holong roha di guarmu. Ai hodo ale Jahoba mamasu-masu na tigor marohai. Songon lombu-lombu do dialakon dohon. Ido anggo sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Marinde mahita siambuku ende 435. Marolopo lop tondiki anam ditobus Yesusi hamu sude begemai malas roha kumandohi sonang ni tiki dung jupang Yesus tuaki tondi nama ngajaria tarban marlas ni roha sonang ni tiki dung jupang Yesus tuhaki di hal holong narohaki tung nasoboy bemagoi matanado manatapa pinggol natu mangihona sonang ni tiki dung jupang Yesus tuhaki tondi nama ngajaria tarbain marlas ni roha sonang ni tiki dung jupang Yesus tuhaki. Taha tindakon maha porsiatai songon nahina tindakon di dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jahoba ido ama kukuna sutu dosan na tu pompolangit do tanah au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai
imana tinibon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di parbadia, handarang sohabubuan. Hido tu ata, na tumaon na bernit, di pangumuan ni silatus, na mati terpajal do ibana dia pinarsilang, na tuatu banuto rudung tanong, na mulak manguru dari patuluhon, na manaik tu surga, laudo tu siamon de bata jauba, amanai pargugona soto dosani, disima ibana pek masuk. Angumi halak nangulu dot namat. Au porsea di ton di parbadia. Orang salahria nabadia. Korea topan halak Kristen akan nabadia. Hati-hati sana mando. Hati-hati namando. Usah daging mati. Dot dengaran Yesus. Amin. Tabege matikting puriata samingguon. Warta Jemaat HKBP Cawang Minggu 19 Maret 2023. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Letare, yang artinya bersukacitalah senantiasa. Topik minggu Las Niroha di akan naung Jupangan Yesus, atau bersukacita karena percaya. Diakonia jemaat yang sakit, mari kita bawakan dalam doa kita untuk kesembuhan saudara kita yang sedang dalam perawatan di rumah, yaitu Amang ITP Manurung dari Wake Bekasi. Kiranya kita dapat mendoakan agar kesembuhan beliau dapat diberkati oleh Tuhan. Dihimbau bagi seluruh warga jemaat bila ada anggota keluarga yang sakit agar menginformasikan ke situa sektor masing-masing. Persembahan diakonia periode Maret. Pada kebaktian hari ini, Minggu 19 Maret 2023, setelah khotbah kita akan mengadakan persembahan diakonia periode Maret 2023. Marilah kita memberikan yang terbaik dari diri kita masing-masing. PA Punguan Ina HKBP Cawang pada hari Kamis 23 Maret 2023 pukul 17 WIB bertempat di gereja HKBP Cawang akan diadakan PA Punguan Ina HKBP Cawang. Diharapkan kepada seluruh kaum Ina untuk ikut hadir dalam ibadah tersebut. Pembekalan guru sekolah minggu. Pada hari Rabu 22 Maret 2023 bertempat di HKBP Rawamangun akan diadakan pembekalan guru sekolah minggu se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Gereja kita akan memberangkatkan guru sekolah minggu HKBP Cawang untuk mengikuti pembekalan tersebut. Marilah kita doakan agar acara pembekalan tersebut dapat berjalan dengan baik. Seminar workshop tahun profesionalisme dan penata layanan. Pada hari Rabu 22 Maret 2023 pukul 8.30 sampai dengan selesai, Panitia Tahun Profesionalisme dan Penata Layanan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta akan mengadakan seminar workshop tahun profesionalisme dan penata layanan yang diikuti oleh seluruh pendeta resort, pimpinan jemaat, Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia dan Bendahara se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Marilah kita doakan supaya kegiatan tersebut dapat berjalan dengan baik. Pendeta Parhalado Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada Jemaat HKBP Cawang yang berulang tahun pada minggu ini periode 13 Maret
2023 sampai dengan 19 Maret 2023. Berita keuangan HKBP Cawang dapat kita lihat dari WA Group. Demikianlah warta jemaat HKBP Cawang pada minggu ini. Terima kasih. Tabegema paduan suara sian lansia. Marindema hita, uhut papungu piliata, sian buku ende 214 ayat sada dan selanjutnya. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabiar, lao mandapotoni. Tok nong di jauhon Yesus, sai romaho tuang, tadi kon haholo mon jala posia, sonang di lambung Yesus,
rotusi unang beho mabiar lao mandapotoni. Sonang di lambung Yesus rapita lautusi inganana umuli do di lambung nai ainunga di parade hasonangatai asamar hasonangan narotu Yesusi sonang di lambung Yesus sonang narotusi unang beho muli do di lambung nai. Yesus haholong aku, Yesus haposaki, salelengau mangolu, dohod ditikiki, dang behu habiari, akapangagoi adiramoti Yesus au hinopop nai Yesus haholo ngaku Yesus haposaki salelenga mangolu dohodo ditiki. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha ima namangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hatani debata nagabiujahan ni parsaurata di minggu sadarion ima sian evangelium ni si Johannes bidusia mamuka sian ayat 75 rodi ayat 40 sada songonoma tersurat di si di bagi Yesus ma naung di pabalina sida ibana jadi ni nama madok ibana dung jupaksa na porsea doho
di anak ni jolmai dungini nahalahima mengalusi aisi dui Tuhan asa huhapor sia ibana. Jadi Yesus matu ibana nani idam nama katai dohot ho ima ibana. Gabe di dokma na porsia doau ali Tuhan laos di sobba ma ibana. Dungi di dok Yesus ma mabuan uhum do ubain naroau tu portibion asa marnida akana so marnida hian jala asa gabe mapitung akka namarnida. Jadi dibigina diba sianak kaparise narap dohot ibana mai. Jadi di dokma tu ibana. Datung dohot tami mapitung. Jadi di Yesus matu nasida. Au nama pituk kamu gabe sumar dosa hamu. Alai di dok kamu do namarnida do hami gabi hokma dosamu nak ima nagabi sahakna nagabi topik minggu di hita ima las niroha diakka naung jupangan Yesus bersukacita karena percaya. Laos ubud dui sejajar dengan nama minggu kita hari ini yaitu Minggu Letare yang artinya bersukacita. Marlas niroha marhiti minggu sadarion ahado nagabelas nirohatta di minggu letareon. Satu hal yang diingatkan bagi kita ialah yaitu karya terbesar Tuhan untuk kita, terutama untuk orang-orang percaya, yaitu keselamatan. Lapatan nak nunga tajalo haluaon, odo karya terbesar ni debata, odo keistimewaan ni debata, jala odo hasurungan yakana porsia di Kristus Yesus, ala adong jaminan ya dari keselamatan itu sendiri. Jala takasdo di Yesusi di Yohanes 4 ayat 6 audu dolani do hotasitongan do tangulua dangadong nasaha tuamai ia somarhiti sianau. Artinya mereka yang telah hidup di dalam Kristus Yesus, mereka yang telah menerima Kristus Yesus Tuhan dan keselamatannya, dengan sendirinya bahwa keselamatan yang dibawanya adalah bagian kita, milik kita. Oma apala naubalga nanek tabereng di Minggu Letareon di perdalanan ni ngulun yakana porsea. Alani marhiti trupuk jamita taon oma sada sian ulon ni Yesus yang langsung ditanggapi oleh orang-orang Yahudi. Ketika Yesus melakukan mukjizat yaitu mencelikkan mata orang buta yang sejak lahir, na marhite na disuruh di dalohon gabbo ya, lumpur, dibuat lumpur ke matanya dan disuruh dia untuk menyuci ataupun membersihkannya ke sebuah danau kecil namanya Danau Siloa. Kemudian dia melihat. Apa reaksi yang terjadi di tengah-tengah orang Yahudi setelah menyaksikan ini? Dan ini yang kita lihat, pertama memang ada kontroversi. Kontroversinya yang terjadi yaitu jalau maga bisa ada perinungan di hita. Maul majalonai baru. Maul majalonai baru. Ketika ada hal-hal yang baru agak susah gitu. Karena apa? Banyak orang merasa terganggu zona amannya gitu. Merasa terganggu zona amannya. Hirana so siswi di hilala. Jala omma molo di hita habatahon isarana. Omma hasomalan. Sasitung nga idu ada tadi hasomalan. Akanok somal. Holan pilih otik ada di lo. Ayadi ya bigwadi turina do rupani kan. Terkadang
Boido hita gabe terjadi di sini. Ketika hal-hal yang biasa yang kita lihat ternyata berbeda dari yang kita pahami tentang kebiasaan itu sendiri, terkadang kita susah untuk menerima. Ada orang lupa hita, sasitungga dalam filosofi pendidikan dikatakan begini, bukan yang biasa itu yang benar, tetapi yang benar itulah biasakan. Alana molo gawe hasomalan do di dunia pendidikan, dangadok perkembangan atong. Basongocong ni dui. Ina di binotona ne julu, la sima binotona sonari. HP ilmu pengetahuan berkembang do. Segala sesuatu terkadang di dunia, apalagi di zaman ini berkembang. Jangan lupa kita ilmu teologi juga berkembang. Bukan mengatakan bahwa Alkitab ini berkembang, bukan. Artinya pemahaman ya, menghadap mukakannya dengan segala bentuk kehidupan. Coba kita lihat contohnya bagi kita. Mana mungkin dulu kita ibadah virtual? Tak terjalui, kan? Aliala nih kondisi yang terjadi, mau tidak mau kita harus setuju dengan ibadah virtual dia ka tikinok salpu. Baka gabi tredon rupa nih, kan? Asa praktis no yang merapot aka instansi pe tolema di Zoom ma indado. Dengan anda be merapot hudul. Cukup praktis dia. Dak boleh koromar pungu tu sedengana pada diu ningana di si seawan akan narikot dohot segala macam. Makan waktu. Kalau di tempatnya masing-masing sangat praktis bisa melakukan itu. Artinya boleh bergeser dari hal-hal kebiasaan yang terjadi. Dan ini yang dialami oleh orang Yahudi. Mereka tidak mau bergeser karena apa? Mereka mempersoalkan yang dilakukan Yesus itu sudut pandangnya dari sudut legalitas, ya. Legalitas nak. Dia may parjuli sukun dia do hasoni Jesuson. Buy pamelupon nasongonon. Buy mamereng akka nahurak si malolong ina. Dia do haso dia di. Ini persoalan legalitas. Paduahon legalitas na ay bahasa mabetad halongangan mengula Jesuson di hari Sabat. Nah, karena ini dilakukannya pada waktu hari Sabat. Karena bagi orang Yahudi apapun nggak boleh dikerjakan waktu hari Sabat. Alani do bahasa gabe tercipta patik aturan-aturan yang kaku bagi orang Yahudi sampai beribu-ribu aturan. Doho meneli sipatu pe gabe arong aturan nak. Meneli sipatu, aina julu sipatu dak song sipatu tahun, pancus praktis daun. Diambil dari kulit, tapi talinya ikut dililit do talina, kan gitu dia. Ai kerejo di inna. Bui do meneli sipatu. Sahak do tu talini sumur. Gabi arong aturan nak. Ima song kakuna rupani. Lapatan nak molo magotap talini sumurmu. HP perlu ho manahu aik. Boido menali talini sumuron. Jala boido iba manahu aik di tikyari Sabat tindak. Sahat tu si. Tabayak ko molo sampai songoni kaku ni yang henguluan nun rupa ni. Ay sahat do tu na merdalan kan. Dang boy lobi merdala se 2 mil ninna. Tang boy. Habi jabu pe mana merhadiuk-hadiuk sa situ ngau lobi 2 mil. Kan? Laut tujulu molo lantai 2 tulu misi jabu na naik tu gijang apalagi kenata manapu isapu jo lantai sada manapu lantai 2 manapu halaman manapu do akadi segala macam ngalubi olo 2 mil di dalam mana sasitonga kan sampai pada tingkat kekakuan itu yang kita katakan dari jatuh pada bentuk legalitas asadang madabu hita tusi dalam bentuk pakaporsiot tasongon hala Kristen jala tarida mai muse kelompok yang lain yang memahami tentang yang terjadi itu, pemahaman mereka mengatakan begini. Aidang mungkin jolma na di bagasa dosa buy mangulahon tada halongangan. Dan mungkin artinya Yesus sendiri. Berarti Yesus ini siapa? Secara tidak langsung
bahwa Yesus diberitakan ternyata ini Mesias itu, ini yang dijanjikan oleh para nabi dalam perjanjian lama. Molo ibana du Mesias ini yang kita katakan tadi, tergeserlah zona amannya orang-orang Yahudi. Bemulu du Mesias. Nah, makanya mereka membuat aturan-aturan lagi. Mereka yang mengakui Yesus adalah Mesias, mereka harus diafkirkan, dibabali sian parsauran. Jadi dipatuh padui itu nama pitungon. Molo tajaha ada orang sutrupukon. Ay molo ditrupukon dungi babeli bana. Siat tonga-tonga ni para saurat dang bubi bana rotu baga joro dang bagian ni kehidupan ni halaki be mana dalam beragama. Pajupang mamusay bana do Jesus. Ima trupuk ton mulai 35. Jadi parjupangan na do musay ide bina di suku Jesus di bana dung di babeli mana lima na porsia do di anak ni jolmainin na. Dapat anak porsia doho di Mesias, ide benai suku-suku na parjulu di pasahat tu sada halak nama pitungon. Alani di hamuak kadong asa porsiaon marhiti trupukon nang dipaingot tu hita ima. Do nama ben sipata gagal hita dalam mengenali akan kuasa Yesus dalam hidup kita. Mulu halak Yahudi gagal dua laki memahami. Kenapa? Walaupun dilihat oleh mata kepala sendiri. Mereka mengakui bahwa orang buta ini adalah buta dari lahir. Setubuh, mulai bayi. Dan semua itu mereka tahu kok. Tangan orang sebut halaki. Alai marhite kuasa. Kuasa nani bani Yesus. Bui nasida gabe. Bui bana gabe mamereng. Nabi nereng ni si malolong nape dang boy mabani bana la porsia tu Tuhani. Nabi nereng si malolong buhaman na so nabi nereng ngate. Kan isodon waing. Herasi Thomas sisian ni Jesus kan. Kan idok ngahehe oddo Jesus inda. Dak porsia au. Anggo so hubay tangakku tu jari-jari ne bekas pamajalani pakku ne inne mana. Yulu Jesus do memang bae ma Thomas. Nah, ni inna. Sini be mana? Lumayan do si Thomas gabi mengaku di bana. Oh toh holo HP inna pakai logika dia kan. Anggo so hutiop do lukane bekas lukane tak porsiau. Lumayan do pe. Ali anggo ale Yahudi daong. Bahkan mereka melakukan tindakan-tindakan na lebih sadis lagi. Kesadisan mereka imanaking. Dibabali, diban, melo dihidah gawi dirpipi. Dirpipi do nama pitungon. Alana diakui ho ibana Mesias kuasoni di batado nang napamalupok ko'y nakingan nina. Nani mulut adok nakingan apa yang membuat kadang kita gagal dalam mengenal kuasa Tuhan dalam hidup kita. Buido meragam mate. Ido nang namasa di trupukon. Di dadong nabisuk madok songonon. Bodo masa di hajol maunon nina. Orang yang tahu tapi tidak mau. Alai buido Jepang nina. Orang yang tidak tahu tapi mau. Jadi dia tahu tapi tidak mau. Imahala Yahudion. Mereka tahu, mereka lihat bahwa mata orang ini dicelikkan. Nal do makatai do halaki. Buado nakibui ho. Tersongod dia do bayi, nai bayi do ba nedal hoddo begabbo. Tu mataku bah. Isuru mersuap inna kan. Lawaw. Jida kubo tu inna. Ala anda gabi di persoal tu mana isi do horwai. Nama beko malum isi inna. Gabi di persoal ko ni rupani kan. Roi bana bara kubo tu ibah. Ai nei suru do ba ibah gabbo tu si malolok iba isuru mersuap poina. Bagaimana merengau. Bai du bana na terjadi inne mana rupani kan. Na tado naking mereka tahu tapi tidak mau. Tidak mau buka hati. Gak mau buka hatinya. Odo persoalan. Di boto do alida ngolo mangukak rohana. Dengan sendirinya di tong doi gabi stop gitu. Nah dua hon naking sonator tidak tahu tapi mau. Ayang go halak Yahudi akan paham don diajaran agama. Hebat-hebat mereka, orang-orang Parisi bahkan mereka membuat aturan-aturan. Kelompok Parisi itu adalah intelektualnya orang Yahudi pada zaman itu. Aka halakodo mengatur. Maben hukum aturan halahodo. Mabek keputusan kalahodo. Aisyah ada kelompok donasi dari
di tengah-tengah di masyarakat Yahudi. Alai nama pitungon naking dia tidak tahu namun dia mau. Tangi bote mana ison nedok nai, hai dak ku bote bah. Aku bote sina. Hai na Holanda di dalohon isuru au. Bagaimana mereng au nih ninne mana? Awalnya dia tidak tahu. Tidak tahu dia banyak aturan tentang aturan agama, enggak mengerti dia di situ. Ai mulai bote mana aturan agama, dan oleh benar di pemilu menjadi sabat, molok kaku di mana dengan ajaran aturan-aturan agama pada ketika itu, syariat-syariat agama yang mereka anut. Tapi dia mau membuka hatinya, itu persoalan. Yuk kak rohana itu. Di kapibana rohana, gabiyat tusibana mah. Dia mengalami proses pertumbuhan iman. Odo nanyalaman nih nama bitungi di tonga-tonga itu pukon. Ujungnya sahak mebana tu dalam posisi tahu dan mau. Di boto ibana, jalawolo ibana. Itu proses nakingan. Ai porsia doho di anak ni jolmai ninna. Beni suku ni bana, kan? Jadi di Yesus mah iya di mana? Ai si di Tuhan. Ai so huboto. Dak huboto ai si di horoi anak ni Tuhan ni. Isi di horoi Mesias ini kan? Asa huha porsia ibana. Awalnya dia tidak tahu, tapi dia membuka hatinya. Kemudian Yesus menyatakan nani idam nama katai dohoto ima ibana. Sejak itu dia baru idok dungi di sobba mai mana. Baru percaya. Ada proses pertumbuhan imannya gitu ya. Ada proses pertumbuhan imannya. Jitu magod do songon nama pitungon daripada songon kaparision tahu tidak mau. Yang paling parah sok tahu. Ah musye masih ati. Siranai boto, abidak ni boto. Mul hata bataknya pacako-cakohon. Nah, ima hata batak nga ati. Buru terjadi songoni. Siranai mana na papai no boto seluhut. Kan? Tapi saya situng ada ngapalai saya situng. Alai artinya bahwa proses itu yang kita katakan tadinya kenapa bisa gagal mengenal Yesus? Ya memang ketika tidak mau membuka hati. Gitu. Ketika tidak mau membuka hati otomatis kita nggak bisa mensyukuri apa yang kita alami, apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Itu proses iman. Unang lupa kita proses iman itu mula hata-bata ngadang atau lesiak. Taboto do atau lesiak menggigit cabai rawit. Begitu digigit langsung cek, ceng, ha, gitu. Bukan seperti itu. Tapi iman itu proses pengalaman ya dalam hidup. Alanido dimungkinkan do bui jolma, adidak songnya kalencia, nah aku maksud dah kainang dah, amang. Mulai lensiun toras 2 porsion non kemudian edena enak yang mantap so petaho musik jalan terus nah kan nggak peduli mereka atjugari di hutan nami ala so musiki sodo bahasa sohamu bangga so musik ini dia toh anggo ala kodang semangat terus jalan terus nah kan itu dia itu bagian dari pengenalan akan Tuhan itu ya kita bukan ditentukan oleh musik tanpa musik pun kita bisa memuji Tuhan kok itu ima prinsip nilansia saya butuh hamuak karena posoi ade yang gua hamuak karena posoi holas corong musik nak pelamar dehita intorin daru kan gua ala daong mereka tidak mau ditentukan oleh arah itu proses ya mengalami proses pertumbuhan dalam iman itu sendiri awalnya dia tidak mengenal dia tidak tahu bahkan ditanya ai sidu pamalu pokoina coba tuh nah ulan disuruh dua tahun ini, tak bodoh, tak dari gitu. Kemudian setelah dia kenal, dia tahu, oh ternyata inilah Mesias itu. Ternyata inilah kuasa Tuhan. Ternyata inilah mukjizat, ya, yang dilakukan oleh Tuhan kepada kehidupannya. Artinya, baru kita mengarimang-rimangi di bagasan ngulutta untuk kita bisa memahami bahwa pada dasarnya Tuhan bekerja dalam hidup kita. Tuhan melakukan yang terbaik untuk hidup kita. Jalabui, tabilang-bilangi, hina balga, dohot hina gudang ni asine rohani debatana tajalo di ngulutto. Siani do hita naing memahami bagaimana kuasa Tuhan itu berbuat.
jalan namangi hukma ditrupukon. Ido dialog ni Jesus dohot akka parisei. Molo dison gabi hera dibuat Jesus ma kesimpulan na songonon. Dakkolan hisar di pardagingon, alay nangikon hisar donang di partodion. Molo nama pitungon dialami itu. Dakkolan pardagingon na lapatan na ngabui mana mamereng. Matanya udah dicelikkan gitu. Tidak hanya itu, dia tidak tinggal diam di sana. Tapi dia juga imannya juga bertumbuh seperti yang kita katakan tadi, ya. Alai molo ditongani hal Yahudi dao. Justru itu yang dikatakan dalam ayat yang terakhir tadi ya. Jadi Yesus ma au nama pituk kamu gabi sumber dosamu. Alai di dok kamu do namar nida do hami gabi hokma dosa muna ninna. Lapatanna kalian melihat tapi pada dasarnya kalian buta. Mamereng do hamunian. Idu bene dokon au nama pituk kamu dang mardosa hamu. Lapatan dadang iberek kamu. Gitu. Ya. Alai nakpe mapituk kamu alai mamereng. Mamereng lapatan na partodiomu. Dakkolan pardagingon na. Tapi yang terutama bagaimana mereka melihat, ya, melihat dari sudut imannya. Sian ngulu partodionna memahami ya teh, mamereng. Jadi las sebaliknya idon ni Yesus tung las mamerek si malolong muna patar di jolumu ali yang gomapi tung goroham tong dui. Gapi tong gomerdusa ho nina. Idu benda gapi merdusa ho. Jitu magod do mapituk si malolong mu unang merdusa ho. Ay diberek ko ali ay persoalan na. Mereka yang tahu kebenaran tapi tidak melakukan kebenaran dosanya besar. Dosanya besar. Alanido mulu di negara mulu kasih boto melanggar hukum, hukumannya lebih besar. Karena apa? Dia orang tahu hukum. Baru terjadi belakangan kan? Orang-orang penegak hukum melanggar hukum. Ya udah, hukumannya berat. Asyik beda hukum dari mana? Alia kalah na soboto sa uhum sa sitonga ali justru gabe dipaingot tibana ido na digobar honakingan nang marhite turput jami toppe alani dihamu manami na nami mulo dio las ni roha dia kanang jupangan dehu Jesus ido bersukacita karena percaya karena beriman kepada Kristus odo minggu letari ora nanang dipataru hita te alai om manuaing rupani sada perinungan di hita nanidok ni saya Nabi Yusuf di zaman tahun nuaing dalam berkembang do budaya iman do imana budaya bisu nina budaya bisu serba diam tidak mau mengatakan walaupun dia lihat ataupun mengatakan sesuatu yang benar paduahon nina budaya tuli palua subinegi nak pingebi gimana palua subinegi mak na patuluhon ima na di Yahudion budaya buta palua subinereng tema palua subinereng mai nang kan palua subigi mak pahohom mai sih nak artinya membiarkan merajalelanya akan hajahaton akan nasopatut ya memang ini yang jadi berbahaya mulos wadong bemenegorakan salah semua diam bahaya nak penal-nal dijuluni bana diberengi mana do rupani tapi dia menganggap pura-pura dia tidak lihat itu walaupun dia mendengarnya tapi dia pura-pura tidak mendengarnya. Ini yang berbahaya. Jadi budaya omong yang berkembangin nak. Namun satu budaya yang tidak ditemukan lagi nih nak budaya malu. Dang meila be. Dang meila mengulahon nasopatut. Dang meila mengulahon najahat. Dang meila be molo masak kanaso suman di hanguluanon.
seperti nggak ada lagi budaya malu sehingga merajalelanya. Jadi mulai terjadi doi, yang terjadi apa yang merajalelanya kejahatan. Ido nedok nang marhiti sini alani dora marhiti si terpukul dipengok mahita nuaing. Dipengok mahita nuaing. Ali terlumubi dalam perjumpaan taduh Tuhani. Perjumpaan kita dengan Tuhan bagaimana kita mengalami pertumbuhan iman kita semakin dewasa, semakin mengenal. Nagudang do asini rohani debata, nagudang go dengan bahasa ni debata sebenarnya nok tajalo. Di perjalanan ni nguluta, ikut tengok deh. Jadi mulu pendeta STP hama beperinungan on di do imana rupani kan. Maaf maka lumubi dia kalian sia tongko tulan sia kadong aku lansia nau permisi. Lebih rawah itu. Ai mulu di rumah sakit butuh oksigen, margarar doi. Margarar. Ya hitong di, nggak dia liling, dia gudang ni pakai oksigen ini, mulai tiga marsai kan, ano lo mula kita kalkulai oksigen, kan, sekian. HP mulai menguli kita songonon, tak hirup oksigen, dapat margarar, gratis, gitu kan? Ada ngasih ni rohani Tuhan ni, jadi. Jadi banyak kau ikut makelung tabung oksigen mau tuturuan rupani. HP situ horor mesti dia si gararon deh kayak mesti. Selilik kita mengulu kamangin ang ada apalagi kita na tumua. Tawayak ko dyan nga siya gudang oksigen say tahirup ade. Nyapi akan apa sopin yan. Ali itu hamu pihaduat tongko gabilan siya hamu haduan. Nanti. Alingot tamu tongi. Itu aja sebenarnya. Hanya itu aja yang kita syukuri. Terima kasih Tuhan. Kau masih berikan kami kesegaran, masih ada oksigen. Ya aduh kami tinggal di daerah melayani di daerah Riau. Na terjadi kebakaran hutan. Bah, nasongi kasudi situ jauh nak. Menutupi jauh nak. Hanya udara saja ternyata. Holland alugo PHP sega susah do HP kami Solmoni narok. Awi do hubah kesimpulan. Amang nak kebakaran do hutan. Sega do. Sudi perusahaan cok dan kerijo. Sekolah diliburkan semua. Vakum semua segala kegiatan. Alaniaha, ya, karena udara enggak segar lagi. Jihola sini bebinereng sa situ ngabino kesimpulan. Mulai hati ma Tuhan mulu segar do pihak udara di leko di hami. Bui huhirup pami, bui mengulu hami. Holan na sasadaipe sa situ enggak semua orang harus sudah mengatakan puji Tuhan. Ternyata engkau Tuhan maha baik, sungguh baik, luar biasa kau Tuhan. Ngaikoni panidang nyota ni anate. Holan na sasadaipe tabain. Pandidang yota asing gue piakan asing akaudeng ngade akaudeng nanti leon itu hatta kan tentu apalagi mulut apa yang mesti bilang nih betul ikut jauh lagi kita harus mengalami proses pertumbuhan bagaimana Tuhan memang menyediakan manarihon perdalanan nih ngulut tali ini marhiti turpukom manaking doh guari minggu tali tare neng marlas ni roha hita di bagasat Tuhan ini karena apa karena Tuhan telah menyediakan, telah menebus kita bahwa kita semua telah beroleh keselamatan di dalam namanya. Amin. Martang yang mahita. Muliati ma Tuhan, muliati mahatam. Na mamakulingi ngulu nami di bagasan minggu sadariot di minggu letarion ima minggu las ni roha. Na huhalat so kami Tuhan naubal gaima naung dilihokko haluau dihami marhiti pakoko pomi. Gabi akan ok tinubus mahami akan na pinaluas yang gonggoman ni dosa dohot hamagawan. Alani Tuhan na yung lamtad daun nami ma. Di balga niya siniroham dingulo nami Tuhan. Tung bahat do na dibahiko dingulo namion marhiti sinido hami Tuhan mamilang-milangi. Asamarlas ni roha kami Tuhan. Hinagudang, hinabalga, ni pabainammu, dingulo nami ganup marsada-sada. Molo, upatupahami duali Tuhan, panatapat tupudi. Ibagasad sampai 2 tahun nasalpui, tung mauldo kami para parsauran, alamasa surimago
ima covid 10 sia. Ale Tuhan lam dilio kodo di hami. Partikian bui hami bulas mengulak kaulau nami, bui hami lama persauran, bui hami merpungu nang di tonga-tonga ni bagas joromon memuji dohot pasangap pokok. Sasudi Tuhan tungasini roham doi. Alani Tuhan luas mahami nang mangalakahol lakanami pe di tonga-tonga ni nguluon marhiti lam manadda di ragam do di balgani asine roham di hami. Asasieni mahami Tuhan tama marletare marlas ni roha memuji jala pasangapon ho. Alani pasu-pasu hatami Tuhan nama makulingi hami di minggu sadarion. Songoni meli Tuhan perdelenan ni huriam khususna huriam HKBP Cawangon. Sama korasi maho lam magerbang nangaka parsauran jala lam tuhebang na nangaka pakku besion pe. Ale lumubi nang panidengion nak pakaporsion nami di bagasakwa di Tuhan. Songoni mali Tuhan upasahat kami du tujulo makadongan nami nah hurang hipas na di bagas anak kapar sahiton lumubi madang bui terbaik kami be marpungu tu bagas jaromon horasi manasida li Tuhan lumubi nasida nong marsahit menahun mangadupi parsahitoni tukpe pamatang nasida gali alane parsahitoni alai anggia mapartodion nasida li Tuhan ukap totong manaddaho di nguluna. Secara khusus amanami menurung naikon membutuhkan perawatan khusus tu nasida li Tuhan alani parsahito namasa Tuhan. Pos rohanami paso-pasomu akka ubat, paso-pasomu akka tindakan-tindakan nanang bainon yak medis betu nasida ka dokter Tuhan. Pakai mai gabi hamamalum gabi ngulune baru ale lumubi di partodion na setetong ukap Tuhan majuho marningot to di nguluna nang keluarga penapature itu rene sida leo gugune baru diganup tiki Tuhan asa dang diluna sida lani nama saya alai marsi hohok totong di bagasakko tung natuk doho ali Tuhan patupahon no mulina dumengkan di nasida songoni mali Tuhan sahak di homa ngulunami ganup marsada-sada pinuji maho Tuhan holam mangasahon guarni anakmu Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Marende mahita laos tapasaha ma piliata. Sadago ana umuli siana sagoari goarni tuhata Jesus idona umuli goarni tuhaki holani doedeki goarni Jesus ki do pamalum rohaki tung namalum do rohaku nungaso nang trodiki goarmi dosa jataku dopak akamusui goarmi tuhaki holani do edeki goarni Jesus ki do pamalum rohaki
si palua dogoarmu saat mahia tondiki nasarat tenisi bolis iko sega bainoni goarmi tuhaki holani do edeki goarmi Yesus ki do pamalum rohaki Sai edehon magoarna burju hati dakoni Pai masa hati tasogot lau sumoba Tuhani goarni tuhaki holani do edeki goarni Yesus ki do pamalum rohaki tatangnya koma peliata ali di batang amanami na di banua gijak kodo harorowan ni saluhut silehon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hucus di jelum pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihan opati puluh karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti hiti todim asalam hutadahami godang ni sileo leomi tuhami asalam girgir hami madok muliati tuho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana nilehon mi tondiro di pamataku hosadohon gogoki rodi salut artaku hupasahat itu ho naso usatoku do aliyaman amin na di banua gijang say pinarbadia ma goarmo say romahara jaumu say saut malomo ni roham di banua tongosong na di banua gijang leo matuhami sadari kangulusia pari sesama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago Ai ho dona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng ni leleng na amen di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodi amen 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 kita langsung
Molo Jesus dongan mi las roham, Jesus si pangurupim las roham. Hot hapor seaon mi dohot pos ni rohami, mardongaton Jesus si las roham. Las roham, las roham, mardongaton Jesus si las roham. Marsinodang madiho bitang pakirimoni, mardongaton Jesus si las roham. Molo Jesus dongan mi las roham, jagaon nato dimi las roham. Tiruon mu matok-tok damenang holong nai, saleleng dingolumi las roham.